Administração de Aeroportos e Navegação Aérea de Timor-Leste, TEP, realiza sosializasaun tarifas aeroportuárias. Sesta-feira ne'e, iha Salaun Novo Turismo, Administração de Aeroportos e Navegação Aérea de Timor-Leste, empreza públiku, realiza sosializasaun tarifas aeroportuárias no prosedimentu pagamentu tarifa estasionamentu iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Objetivu husi sosializasaun ne'e oinsá atu fornese koñesimentu kona-ba diploma ministeriál konjuntu no estabelese valór faturas, métodu pagamentu ba tarifas aeroportuárias no atualizasaun prosedimentu pagamentu ba promosaun kartaun asesu estasionamentu Breezy ba parseiru Anatel EP. Sosializasaun ba iha stakeholder, no mós ba rona-na'in sira hotu katak kona-ba tabela ou aplikasaun reseitas Anatel nian ba iha stakeholder sira hotu. I liuliu no ba iha kona-ba estasionamentu nian. Atividade ne'e halo ohin dadeer de'it, loron sorin de'it, depois hotu ami kontinua halo fali servisu operasionál hanesan baibain. Anatel agora halo reabilitasaun ba terminál ezistente, espera katak fulan ida rua mai prontu tiha, i no mós ohin ha'u dehan ona katak iha tempu badak, ami sei harii tan postu de atendimentu ne'e loke tan ida ba motór no ba kareta, atu nune'e bele kartaun durante ita-boot sira iha, i ita-boot sira iha hanesan ohin ha'u dehan katak ohin ne'e ami halo sosializasaun ba kartaun Breezy de'it. Mas kartaun ida asesu ba Anatel hanesan ne'e iha nanis, kartaun ne'e sei válidu to'o dezembru, mas ha'u sei haree fila fali, sei dada hotu fali kartaun sira-ne'e hotu, atu haree katak sé mak iha direitu atu simu kartaun ne'e mak bele fó. I tanba durante kartaun ne'e barak demais, i depois ema balun uza la tuir nia regras. Entaun ida-ne'e ami sei haree katak sei impoin regras balun ou asegura fali buat sira-ne'e hotu tuir nia dalan, ema sira uza kartaun la tuir nia dalan ne'ebé iha. Média ha'u sei ko'alia ho ita-boot sira-nia, boot sira rasik, hanesan Sekretáriu Estadu, no mós empreza boot sira, ita-nia prezidente sira rasik, aban-bainrua para atu bele regula mós ida-ne'e. Atu nune'e ami tenke kria mekanizmu didi'ak ba média sira, ami la taka dalan ba média, maibé tenke tuir regras no prosedimentus ne'ebé iha. Iha fatin hanesan, Ministru Transporte no Komunikasaun hateten, sosializasaun ne'e importante tebes tanba bele fó esplikasaun ba medidas foun no fó valór ba kontribuisaun estasionamentu iha arredores aeroportu. Kualkér mudansa presiza tempu no adaptasaun. Tanba ne'e, enkontru hanesan ne'e importante tebes atu fó esplikasaun kona-ba medidas foun. No mós atu rona preokupasaun, responde ita-boot sira-nia dúvidas no simu feedback konstrutivu. Labele haluha katak sei fó sai mós valór kona-ba ita-boot sira-nia totál kontribuisaun husi partisipasaun iha selu estasionamentu iha arredores aeroportu nian. Importante tebes maka ha'u hakarak husu ba Anatel EP atu asegura katak prosedimentu sira-ne'e ema komprende no bele asesu ho fasil no lalais, hodi bele kria ambiente seguru no saudavel iha operasaun aeroportu nian. Ikusliu, ha'u hakarak fó parabéns em espesiál ba Anatel EP tanba lidera inisiativa ida-ne'e. Ha'u mós hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e hodi agradese no fó obrigadu ba hotu-hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e. Operadores transportes, reprezentantes ministériu sira-nian, no ba parseiru hotu-hotu ne'ebé fó ona imi-nia hanoin, komentáriu no liuliu kontribuisaun liuhusi selu tarifas parajen iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Enkuantu partisipa iha sosializasaun Administrasaun de Aeroportu e Navegasaun Aérea de Timor-Leste, EP ne'e, mai husi parseirus dezenvolvimentu sira ne'ebé durante ne'e hala'o atividade iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili no mós konvidadu sira.